Bapak Bohita Raja Nami rapot burmona diulunta sadarion namar bosir mai tutu nama calo pasu-pasu perdonga sarepion para maniba doho inang niba na boso apala diopason asa martangiang mahami tu amat mula jadi namoloni asa angkian disapa debata tu para manami do tu inata na boso ipartikinaon dinang macalo pasu-pasu perdonga sarepion asa sontang yang muna iman nantang yang nami Tuhan muna iman di hamuna para man nami do inang naposo soan ido nina tua manaonon nami asa bintang narumiristo pun na somoro marana diri mahangotong berburu matong kaputono asa niuka lala tadi da sigori di dolo di purbatua tubuh anak mahamuna tubuh boru doa muna mai saur matua soan iman nilai nami dinam majalo ima anak muna para manami ona palido baso martangi yang mahami tua mata mertua di bata asanggia disapa di bata di hamuna dua songon nidok ni akana tua asa ador halukan patugu-tugu lombo ador hati di patugu-tugu horbo nang saur matua ma laik kudo inang bayi ngiri pau pusatu namar ini satu namar nono dia mupe akatulang apalah suhu polon hamu salu nata hedi sondo non nami ma asa tapulan isi bagadim di dolon da pangiringan horasa mo kana marhangi enga di gakuida hami amu pa masih pai dingiringan atong sasa ni solusan tuwaktian di namar tania kami di sol sama salut ta pangidot tatua mata matua de bata lain manotor mahami marhite tortor namar liat dalam nami doi asa mandapok pasu-pasu hamuna nakali borumuna diamu pandai nami kalau tupe pitu kesinga sana tortora pedamang ma godang mula-mula godang soba tu amat temertua lebata do godang imasi bari-bari asyang kia tutup bani amat temertua lebata mangoloi pangidon ni para manamion sampai damang ma do godang diding-diding asyang kia tutup atau madiring boru para manamion pedamang ma godang silian-dian molo pedi tortor nama lihat to kami pasaton uli oti sosadia next pasaton nami songon nidok nina tua ma asa bagot titin namar titin nanti lopa golang-golang parna rautna uli oti sosadia tau pasat kami di mana memang oi pas-pasu na bedang ma
Disa. Jadi kami sian BPR mengatur dada sian mewakili memahami sian naikkan obat lewat negeri lama Gabe. Jadi itu Ibu Lola dan Pak Sanusi, selamat Pak. Ibu Lola dan Pak Sanusi, laiku dohon itu aku. Jadi keluarga berbahagia mahamu, terlebih di Joloni keluarga dan di Joloni Huria. Tutup. Jadi ada sesuai yang karena dasar nami patu-patu hamu itu aku don laiku sautik pe unang bereksian angkana alai keikhlasan hati nami mai. Jadi terakhir kali kami ucapkan selamat lah untuk itu don lain oleh di pengumuman Lasmiroha Bison opusian bereng jodoh son Ano pusi labora pusian labora Harrison rodo hamis yang ale-alem Ima katabain si Jule pinahan do 10 kilo sahala. Oh gabi jadi kita rona patu pangonon jalahi tarona majalo di pasu-pasu Tuhan maon si Jule tahun nang songoni itu yang nakota nama jalo pasu-pasu perbagason pasu-pasu gabe maon pasu-pasu horas tu joluan nerion botima pada teman di perbuatan duluan kami persangapan duluan 18 Deroha son dor kami zongjong imasian pemerintahan desa Tangga Batu Sada torok sopinya pihami di son pihamu bonani hasuto nalai bodoh berek torok doh kami deh orang-orang do juga berbau do lansia jadi torok doh kami di son urusian pemerintah desa Sirohonon nami tuang ini baru tu anggi boru alang biarin uli biarin nganon nah kota mutu tu macalo pasu-pasu perbugason perkenal pasar peon toron nani muna selamat berbahagia ma ade anggi ade semoga ma keluarga muna keluarga Siti Ruon kami keluarga soni nang di kotoran di masyarakat dilo sirohonon nami ade masa dorong masuk orang mirok ini dua giring-giring mah tuh kosta polas isi baru saya di rumah mau giring-giring mau apa anak baru sabintang mana rumini sopun nasumoro anak petong dia muridis baru petong toro mati penghujur mana itu betul tadi ya mana tuh dia baik keluarga rumah alaka saya di sini hamuna laporan akar sauliah masa saat masuk saat kemudian di garas saat itu biar sadarion imah hamuna majalo masuk-masuk pabugason saya saat mau tahun seluruhnya kebanggaan tupar orang nami dari manotor mahami di pogunia lama nani bonanda suton diso pada damang madihami kota mula-mula pada muganak damang tukota sopa pada mudamang ma tukotang si bane-bane pada mudamang ma tukotang didang-didang laos pada mudamang ma tukotang lihat arok do hatarin itu madok ko pilot tadi luyat pinuli law mapapingga paso mga liak mahami di pogon ni alaman niya sutan di son tuhat ade bata dong ko na mangkohi paso-paso pwede mang madisita kas pwede mang
naik las pada muda lang matu si Tio naik. Baik kamu mang bermusik. Baik kamu tuh kan naik. Muna so pasaton tulu-tulu di Sipanganon tinalo maudu di Pangkateota operti perbugasan anak kami nagabi habelamuna buru-buru nagabi parungan kami raja nami yo pundoli ulo tu sono penabu patu pahami las marohamuna macako di haroro nami asa dohono matulang na basa so ngadok ngatain na dua-dua asa sitip-tip main na siopa urang ipadang ben langguna tuksono penabu sopa-opa itu adu panguna saya debatama namang gohi pasu-pasuna asa suas-suas disuluk masuluk madibalena apang sopa-sui suluk siopak bale nung asahapi raja nami usopaho kami cowok tulu-tulu si panganong turu panguna di pasu-pasu Tuhan ima tujulono parsaki bilang anak kotai loras mamora jala gabi sino bodi maraja nami tajalang ma udah-udah teh gabuhi tabulah di tempat jadi dihamu kaya nami lohot burung nami dison roh kami asato deke dihijangi idahan nas iman bersiana mai di mau macalo pasu-pasu padlo sareo kamu siat ribata nagise apa naik dison burung kami deke si ululu deke namono deke si tiu-tiu asal horon ka song ni akan matua momoham mamu itu era mangaton tidak narasondo deke si ululu asal ululu mang tutur kutuan mamulaon narikoti lubowi mang mamusi debata kio matutu ai kio imomuna asal deke among mo mamu deke sau man yamu panggawean parurasan tupahon ni amat tua amata nama tua di mata asa doholong na dihamu era nami dohot bolu nami asa sitintin na sikopa golang-golang pangarahuna otiksos na dia deke na boy tapasatan tuamu amata di mata na boy pasang-pasang sa solusan matubot at tikaras lunga sa ulaon paglawas sa rebeon munan saan manugabian saan matuman orasan uhod maliraman ni Tuhan siwa ng manang anong ulo Nasaan na kito si Baraku Pasaan ito mo sa tutulong magbaw sa pala Sakit tulong magbaw Isoro kami lima tulang siregar Lumakulbu Gawat Hahagi Nilang namarlas ni Roa hita Nilang Majalo pasu-pasu pardo sa rebeon namu siyan pagkaturo ni Pasaan ito hita Rupas yung puta na sa Rukubaloy di siya nila iaro namin huwag kami doon alas ibig kapasan at alas na dahil mo sumang-sumani na doon kasi mudurur asara mudurur mahamud susuran ng mga luniyap kailan ni Ngolo asara honong kaso nato rin na ito na madokton asara titimba natin o kakulang-kulang pangarahon na okay society dan alas lupa jauh lupa di situ orang lupa sekolah itu marah tidak ada resto dekasi mundur sesama tukang gabian sah matu parhora dalam berkat rohani ke pulang bisa lubata masih kope na pasahaton dekes mundur Katanggian matong mangkubonarak mangkubonarak dihamu las kamonina dan dekesau asa saat mamatong sa madua asa roman matong nagbatua asa titim manatino pa kolang-kolang ko yung kapagrahap na mar sorok penaw pasatan sai golan na pinatuna sa matong sa ako patayan upasatan dekke na mo saat matpanggayan dala orang ini kan matangnya Oh,
Sohea martangan puriho tuk sohea dapai lahon ho alani burjumi macam sonang rohani dainani boy para bakaoko mula-ulani boy para bakaoko tu para datoni
Ido partire gotik saga putar-putar lu bedadu oli Jalung belum Malas ni roha, malas ni roha, marolopo. pemerintah setempat lewat dua naik kompar baro si boya duk manu Ido dapat gereja marete di alama alai apalai pangido da tua-tua itu hami ikop marete do hamu do ngaku sapunguan ena ide bana marete hami iman di hamu pengantin baru jamita nama ngolumai ede nami di hamu iman Allahumma dalani keluarga muna sigano pari Tuhan Yesus yang memberkati keluarga yang berbahagia Botima farmusi nami dan pasangaton nami ma ima amplop siang punguan nami baik kamu majo arba bima baik do ale-ale nami terlumobi tu korina nasihat HKBP pada gudang kami tu amu saluhutna siala si rohamu manupaki kami apalagi sadarion so do naik masuk indah tua-tua bakok namar hantam enna dia kata birobean horas mahami nama jalo
Unggah biar mah hamu na mangalian. Begitu. Mau kamu makan hari. Goma mas ya limang goma mas. Oh lo, bantu sapu nenek gue. Lu malu nak putar, kurang buat. Yang banyak. Oh lo yang banyak. Bener-bener itu format tangan. Tidak, cukup pun. Alai rapa mana do sima dua muna mabuka ya. Asal motor warna pelupi menang naik selana, sima dua muna do manga do bihuta. Gitu.